Gaax yie mbuo daaih naaiv nduov zoux naaiv, deix yie mbuo nyanc deix jiou naaiv orqc. Naaiv orqc, deix mbuo naaiv jiou gaax. Haih zoux nyanc nor, mbuo yie mbuo haih zoux gorngv guangc gaax yie mbuo jiou. An jienv naaiv caeng hnangv nor deix deix nyei naaiv daaih ga'sie. Naaiv a'jang cin orv, a'jang naaiv orv ih zanc naaiv jiou. A'jang naaiv orv naaiv nyei. Jiou. Ih zanc naaiv jiou. Jiou mv baac mbuo buatc yie mbuo naaiv mbuo naaiv hnangv, mv baac wuov ndau caux se liouh jienv naaic maaih caamv nyei, maaih miev nyei. Naaiv nyei jiou nyei naaiv naaiv. Yie mbuo nyanc duqv mbuo haiz yie mbuo naaiv mbuo wuov hnangv. Ganh deix naaiv. Mbuo naaiv oc, maaih deix naaiv oc. Mv deix naaiv nziex haaix maaih 10 luv nyei mv baac oc.